ipi lesson to na ya. Insung mite jouse malanga hung tou dingin Father pa question bol e. Pau che kate, Apa, Acha, Lhagao Theng minin. Amen. Pakai in nampiu hen. Lord, be close to your servants who move into this home today and ask for your blessing. Be their shelter when they are at home, their companion when they are away, and their welcome guest when they return. And at last receive them into the dwelling place you have prepared for them in your Father's house, where you live. Ka Pakai Jesu Christa minin ka taove. Amen. Ka dam ka pau. Kija hen. Chan a kim bangin, chan kim. Sia ka ne kha tu ani. May I request the head of the family member to practice. Insung mipa. Pi dan pi jong na chung ba, kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen pan thangvah kit un ahi. Hitobang chun Pathen in lungset uvin, vannoi leiset boi hen lang hahsa jongle, tuni nikhon hitobang program lolhinsah thei dinga hung kikhom ho jouse, jin le vei a u le nao nahiuvin, tucha ho nahiuvin, ijakai a sopi u le nao ho jouse, kipa thu nangho chung jousea kahin sei, nangho jal in abel bel in Pathen kahin thangvah ahi. Ahin, chule pute ho ahin, chule ngailut jal a ni ta a ho ta khat ani ka ho jong hin ti jengin, amaho chunga jong ka kipana avel in ka phong in ahi. Chule tua lai hin sahpiu, thangta hi tu chunga dinga lam gamla pen a hung ahin, achena khat na gam jong ahi ka sei poi, gari jong eiho Kollam gari 125 te hile pha ding Activa, boi le hen hahsa jongle, hung pi jin jong ama chunga avel in ka kipana kahin phong in ahi. Sopi le naote ho, pastor jong nei phong katin, themkhat bou kasei nom ahin, tuna hitobanga Pathen in phatthei eiboh a, in hitobang sadoh thei ding, in chu imacha ahipoi, hijongle chenna thei kisadoh thei dinga Pathen in damna eipeh a, keini hi kahinkho hi kichai ta, khatabang kinungle doh tia Pathen eipui a. Tuna chenna thei in mun in khat tungdoh thei ta Pathen in phattheina eipeh jeh in chun, Pathen jal in, Pathen hi tua lungsetna, ngailutna atum dai eipeh jeh in, ipu inao, itu icha, ahilouleh, khojin khovei khat le ni beh tua in kum so khom khat, Pathen min in bol te ti hi lunggel kanei a tuna kana bol ahi in, hiche in hi koiham khat in seile ahoi apha ahipoi kateo. Ima chapang jong ahipoi. Hijongle, kahinkho chesa pha hi kagel a ahile, tuchana thi dinga, tuchana damna lai dinga jong hinkho kana man lou ahi in. Kaloinu ahin, kei kahi in. Hitabanga chu gentheina hinkho ana kimanga. Aiya, ang kinungdam thei a, Pathen in damna eipeh a, hitabanga chu ti ho hi kagel lai le. Ti thil neo hipoi ti kagel doh in. Chule, Pathen lungsetna jal in, chutan pula chun kana sa in, pulanga, u le pa henlang, ahilouleh u inao chang hijongle kana kom in, inlut program chu kana chai in, tunin jong chuti kitham in chun, kan bol in hiche vel ahin, alou thei lou. Insung houbung dam a lam thona, phattheina ho sim jom thei dia, tanlou phattheina chansah jal u. Hinna lekhabu Kei nge jong acha kahi vangin, kiphatlam ngam in kamo hong ngam ji pon. Ahinla, Haingol a kachen u chun Pa Thonglhun in, kasung tukul nahet lou ahi atin, Pa Lun hi, asung lam hi ivet le, alungthim hi ivet le, ngailutna dimset, ahilouleh, genthei hahsa, bejou lou mihing ahin, aphung sung hi hina heilang heilang jongle, ahahsa chan kithopi jing mihing ahin, hiche chun kanu Kim chunga jong hin kakipah in, ka Pa Lun hin, sum le pai hihen ipi ipi hijongle, pe ding tia, agel ho chu ijat hijongle, kanu Kim hi aphun le ahi beh in, aphat dan te ho chu ken jong kamu lol a, achunga kakipana te hon chu kahin sei hin tin, kei jong kati aja, kati aja jin, kasei jin, anu Kim khu mi phatah tah ahi e, hitobanga Pa Lun in thil agel a, lunggel anei te ho, phun lou beh in aum e ti hi, ken jong kakamchang tah ahi, kana sei in, hiti ahi jeh chun, amani hi khankho mi, nunkho khankho he mi ahi hon e, tia hi kahin sei ahin, tukal Pa Lun hi, u le nao te ho, iti ham a ngaichat deichat inei u le, bei khat a isei u le khun, ama hi aham aham kit ahi e, aham kit dan jong chu, hesoh kei u te, ahinla, bei khat, thil khat ideichat ahile, hitia hi iti isei le, ama chu ahung ham le, dalha ding ahipoi. Ahitia hi kal khat chon kit na, hitia chu isei le, nem deh kit ahi, akhankho het dan hi. Ama hi mi phatah ahi, alungthim atheng in, u le nao angailu in, alungset hon in ahi ti hi ken jong, mipi ho, u le nao ho anga kahin phondoh e, kakipah e. Molcham a pat a, Khengjang kajot lhon a. Khengjang a pat a hi sunga hi, anaote ho, ka u le nu le pa thomhao tah a chen hi avet le, neocha hin khut phang ticha hi jong le, ama achanga achen hi vet na hile, ngailutna jal a, Khengjang a in gun lou gun pi aphih lhah a sunga, nomtah a naopa toh kimitso so khompi dinga, lunggel anei thei a, khosung veng sunga, ngailutna neitah a pan la thei dinga hi sung ahin jot jal in jong, ama kakipah in. Kanu lampa hin na an toh le agim agim nei. Em khat ta bong an kai a hung kitah jeng le alam lam a kitang kum ahi na. An bol kha jeng le tuti kum ahi. Hichun, Pathen in hitabang a, tuna in hiche tabang, lunggel thuhtah ahin pe a hitabang a, jet le bei a in kou khom uva, chule kikhop khom u hi kakipah lheh jengin, tuni hi kipa ni nikho ahi jeh chun, keinin jong, thil neo ahilou le thil lentah kabol tho hon pon, hijeh chun pon khat kasilpeh nom hon na le kahung dingdoh ahi, hijeh chun kanu lam nu le kanu lam pa lang ahin dingdoh pen in lang, kaloinu hung dingdoh in lang, pon khat ima hijongle ngailut vetsahna a pon khat kahin silpeh ding ahi. Nani ni nang ding. Thank you, thank you. God has special talent. Thank you. Oh, Khaiminlun. Nge thim bin lam. Bu ka bai jen koi, numei wa ong lian ding. Insung ana veu te. Asan dan chu. Chulai room khat um a. Oi dan na. Sang a sang mai. Chulai kei kalhun. Jan la lai mu kei. Aban le, chulai hung room khat um thum kijom. Tai thum kijom. Chulai khat um kit. Dang khat um ben lai. Thingsel room. Ai potdoh le chu latrine. Latrine hi a. Ong than jeng e. Anung lang ho gammang lai ho. Ai cham jeng e lang e. Ai cha in lutna hung kihung a kive he in hi a. Kei vang 10 minute pung e. Kisam di mai. Ya. Kap phot e tua hi o. Plastic ho jong. Boat kilo ya chu plastic a kon khum tete ngai. Abai, in lut nei chan chu tin. Ka kile lam lam jong ni ta sa na nge na. Achaina ho kai ve. Khat ni ma la ngai kem ka yau lo di chu chu lo ya di. Hung bol tong. Iti ding ho ya video chu chu ka la sa ta chu. Ni. Tau tau kan kap de chu. Nge la kan kap de le de. Tuni hi na, in lutna program na. An sai mong mong close na. Ni la chu. Ai ke la mipi te hon na. Chi hoi tan nin bet ti ben ka ne dan u hi. Tui ta ke u no hi, ai ba no na du lo me di u hi na. Chi sa ne dan hen nang pi le. Khat cha le het lo me. Meitei ho hin chi, bohsa na. Bohsa. Tuni, kin neite hin chi bohsa hitai hi akang chep a hon u na. Aban le asa jang na. Hitai a hon kit lai u. Aban le bongsa na. Chi bongsa kang chep. Kang chep. Aban chi kei a hi, hitai hi kihon ngen be hi. Ne ta bo. Le, le. Khoi be kit lai chi. Photo khat vei kap nge. Hung kap mo. Hare tao. Seina mong mong ho kahi uvin. Ka upan ahin sei dan na. Eiho hi anu kha ven, adang um talou. Achaina mong mong kahi uvin. Me jong tu jong hi, akang ngan na, inei pa hi, mi kikha le hi. Tangpa hilou ding, akang ngan adin na. Hitia chu kami hoi. Tua kanu ngo thei in, ane pachan nung hei ding in katahsan in. Me jong ning chat, bu jong ning chat hitia hi. Tua jong, aval nung nai tampi um e. Ning ning sen kabol uvin, kakipah uve, achaina kahi tah jeh uvin, achaina kan sei u ahin. Suntin chibai jan tin mangpha, kasei jeh. Suntin chibai, jan tin mangpha. Bye bye, bye.